Gdje je Safet, reci za koga, ne znam ja znam. Znači, specijalno za organizatora ovog velikog lijepog sjela Husniju Rabotića, za Omera Delića, za sve ove naše fine prijatelje, goste, jel tako? Tako je, Sale. Ajde, Salci, minuto i saberi ono po teđvidu. Erman stiže iz Stambula, Urundija iz Teranika, da uvate dva hrabra mladića, Allah te nagradi. Ništa ne nikad, baš je ono, ali u srce dira ono što voli. A mene ljudi srce nikad nije muzika, a ovo je. Ovo ne da. Uhvatiše dva morića, pa i vodeni sarače, pa i vodeni strme kovače, u tvrđavu da iznadave. Kad to čula Pasinica, majka Morića, da joj vode dva njena mladića, izdala ga kule bijele leti, grli noge i u ruke ljubi, baš kod starečkog brata. Morića, ona bio gori od Kalajevaca. Siva. Neko da nisu mi najgori, pa... Dobar tu je novi malo se. Ovaj su dobili dušu. Nema ljudi. Sad kad išu ušlo... Pusti meni dva moja Morića, pusti meni dva moja mladića, daću tebi ključe i harače, daću harač sa 7 godina, od kada se gradila bijela Tavija. Kada su i glavi stali, Morići su napjevali. Sarajevo, široko si, oj tvrđavo mračna li si. Sultan care, prokletli si, kad ti samlja pravdu kroji. Na zulumu carstvo stoji. Ne prestaše vašeni veziri Bosnu moju,
Ja sam Boga mi slušao, ti uvijek imaš mjesta, ali ja sam to blizu, nisam ja daleko. I treba ovako nekad sad se vidimo, pa bar ugodim ljudi, shvati. Lijete su uče, nije pravda, treba samo da vide ti, mnogi ljudi. I ne menemo biti svi isti. Usvira sebi, ili dobar usvira sebi, ili dobra, stara, Aldova. Tamo i su pijanu, sejnine angine, ukrali se rakije, sejnine ango, što te kući nema. Ako kuće čeka
to kada ne može biti. Unikalne bakrene krivi. Kad god sjedim uz čašicu vina, stalno sili na mojim očima, te jedine angine, okani se rakije, te jedine U mene kolege. Pa si idi naprijed, ono pošto je ova laka, znaš. Ne ti naprijed, ova je laka. Ja idu naprijed u tebe. Gdje sad?